Tɛtsɛ ni kɛ Nyɔŋmɔ. Nii Nɔtɛ Atuwa the fourth, Oshiaye. Nii Nɔtɛ Atuwa the fourth, Oshiaye. Nii Nɔtɛ Atuwa the fourth, Oshiaye. Miikã bo kita. Mɛni hɔ nɛɛ. Akɛ jaase lɛ fɛɛ eshɛ biɛ. Atsɛɔ mi Nii Odartey Kroksa. Miji Amantra head of family. Agbɛnɛ mi nɔŋŋ midamɔ shi kɛha Nii Atsɛŋ. Miji jaasetsɛ. Wɔmiikã bo kita ŋmɛnɛ hɔ nɛɛ. Akɛ nibii fɛɛ ni jaase lɛ kɛ bo baasusu yɛ, otsu nakai nii lɛ pɛpɛɛpɛ. Nɔ fɛɛ nɔ ni jaase kɛ bo baasusu yɛ, otsu nakai nii lɛ pɛpɛɛpɛ. Kɛji ogba afã, ni otee bɔ ni jeee bɔ ni Osu jaase kɛ bo esusu lɛ, wɔbaabi bo sane. Naa Osu Sɔ. Naa Ŋlaso. Yoo. Naa Katamanso. Yoo. Biɛ wɔkɛ bo yɛ sane. Nii Aduwa Nɔtɛ, Oshiaye the fourth. Nii Aduwa Nɔtɛ, Oshiaye the fourth. Nii Aduwa Nɔtɛ, Oshiaye the fourth. Ŋmɛnɛ Osu jaase fɛɛ kɛ bo miikã kita. Akɛ wɔŋɔ bo. Akɛ wɔ Oshiaye ni. Ni wɔkɛbaafu kinkaŋ. Ni wɔkɛbaawo maŋtsɛ. Nɛkɛ wiemɔ ni wɔkɛŋmɛɔ hiɛ nɛɛ. Kɛ otsɔ abɛku, wɔkɛ bo yɛ sane. Kɛ otee nine dromɔ, wɔkɛ bo miikpa gbee. Hewɔ wɔmiikã bo, okatsɔ afã. Nɔ fɛɛ nɔ ni obaawie lɛ, efee anɔkwale. Yao. Miitsɛ hiimeji kɛ yeimeji lɛ fɛɛ, ni amɛbafee osɛɛ. Yao. Ni kusum ni afee aha bo nɛɛ, eye omanye. Yao. Mɔ fɛɛ mɔ ni baaya nyiɛ sɛɛ, ni ebaakɔ tokolo tɛ ko eŋmɛ shi, mɔ shi kɛ maŋsɔ abu lɛ. Yao. Kɛ olaaje wɔ gbɛtɛ, ni wɔna abu lɛ, belɛ wɔkɛ bo yɛ sane. Naa Osu Sɔ. Yao. Naa Ŋlaso. Yao. Naa Katamanso. Yao. Nii Nɔtɛ Aduwa the fourth, Oshiaye ni. Nii Nɔtɛ Aduwa the fourth, Oshiaye ni. Osu jaase fɛɛ kɛ bo miikã kita. Wɔmiikã bo kita. Akɛ bo ji mɔ ni wɔto bo akɛ Osu Oshiaye ni. Kɛjaje. Kɛji otsɔ abɛku, wɔkɛ bo yɛ sane. Yao. Ni Naa Osu Sɔ. Yao. Naa Ŋlaso. Yao. Naa Katamanso. Yao. Mikɛ bo yɛ sane. Jeee mi po mikɛ bo, Osu kɛ bo yɛ sane. Tswa, ni omanye aba. Yao. Nii Aduwa, Oshiaye ni ji biɛ. Bɛ jaase lɛ ekã bo kita. Amɛtswa bo ŋkwa. Wɔkɛtsi wo da kuru da. Nii Odartey Kokoshai. Amantra weku yitso. Ni Odumɔ Jaasetsɛ. Miikã jaase kita. Yao. Miikɛɛ akɛ anɔkwale. Yao. Anɔkwale. Yao. Anɔkwale pɛ afee wɔ gbɛfaŋ. Amen. Osu ekomefeemɔ afee wɔnɔ. Yao. Osu nɔyaa afee wɔnɔ. Yao. Mina jaase lɛ Osu Shɔ. Yao. Mina Katamanso. Yao. Naa jaase amɛna. So, kɛji jaase lɛ to eyi akɛ ekɛ mi baatsɔ he ni atsɔɔ, be mli lɛ kpoo hu ha jaase lɛ. Kɛji ofeko nɔ ko. Oh, dabi, mikai lɛ kɛkɛ. Koni, okay. Kɛji jaase lɛ kɛ mi baatsɔ he ni atsɔɔ, Bɛ mi hu mina miha jaase lɛ. Shi mikɛɛ, mabo jaase lɛ toi leebi. Mabo jaase lɛ toi shwane. Mabo jaase lɛ toi gbɛkɛ. Kɛ atsɛ mi nyɔɔŋ, mabo jaase lɛ toi. Shi wɔgbɛfaŋ afee faŋŋ. Ni anɔkwale kɛ ekomefeemɔ adamɔ shi. He ni eka wɔkɛfɔ jɛmɛ. Osu nɔyaa wɔtaoɔ. Miikã jaase kita. Nii Odartey Kokoshai. Miikã jaase lɛ kita. Ni odamɔ jaasetsɛ najiaŋ kɛ jaase muu lɛ fɛɛ najiaŋ. Mina jaase lɛ Osu Shɔ. Mina nyɛ Agona Soo. Mina nyɛ Katamanso Ju. Kɛji nyɛlaaje mi, ni he ni eka nyɛkɛfɔ jɛmɛ, bɛ jaase lɛ mikɛ nyɛ yɛ eko kɛɛmɔ. Mina jaase Osu Shɔ. Mina jaase Agona Ta. Mina jaase Katamanso. Kɛji nyɛtsɛ mi leebi, nyɛtsɛ mi shwane, nyɛtsɛ mi nyɔɔŋ, tete mahere nyɛnɔ. Shi nyɛhaa wɔhɛɛ afee ahɛɛ. Wɔjwɛŋ wɔmaŋbii ahe, bɔ ni abaafee nɔ ni tɔtɔ wɔnyɛ wɔjaje. Jaase lɛ pɛ ni baanyɛ afee nɛ. Ni kɛ wɔfee lɛ, tsɛmɛi fɛɛ aŋɔ jɔɔmɔ ajɔɔ wɔ. Shi kɛji wɔgba gbɛ, tsɛmɛi atsɛ wɔ. Mina jaase Osu Shɔ. Mina Katamanso. Mina Agona. Kɛ jaase lɛ sa. Tswa, no manya ba. Ee, Kromanti yɛ si ya yɛ. Obuku bla kɛ se yɛ si ya yɛ kɛ tsɔ pɛ ima. Yɛ se ya yɛ. Yɛ se. Yɛ se ya yɛ. Anɔkwafoi. Yɛ se ya yɛ. Ya yɛ.